46 Surmao Assembly Constituency ni Tripura Mothano hamjangnai eba BUBAGRAno hamjangnai rok ama Tripuraswari ni mondiro mum Khulumlaikha BUBAGRAni sak hamnani bagwi aro manjaka 46 Surmao ni Salema SC seat ni YTF ni President Bappi Deborma tai Salema Block Member Ronji Deborma no khobui TWF buri bozol rok Chini abo 46 Surmao constitution ni under Salema GP. Jung abo para modusara. Jung kaisa khana mani je kaisa bukuk jok imango sajago je BUBAGRAni mungoi BUBAGRAni hamarani bagoi joto amani mungoi joto momsok di unko di hinoi. Aika abo jung ondo বিশ্বাস pano je BUBAGRAni mungoi si hingkai. Jung obono chonglayo BUBAGRAni hamarani bagoi jung oro tini pal khai chini amchai ni chimparani joto burui cher erai okra chakra pal khai milioi jung tini amani yakung yapango BUBAGRAni hamarani bagoi jung oro mombati soklaikha hambai joto no BUBAGRA ayok lok to BUBAGRA dakino sori hambai bosatho